Alaasi do tolong berhana do boita mana hipaso 5 sa matua itu masih doli. Jadi sari matua. Jadi edaw kumasi neon rohami sedula-julata. Oti godangon kita do mabaenon. Dalam kita do mga rencana ngonon. Jadi siang dia mai pakai naringgan. Mau lihat ya. Nyon, tapat lupa, ngaliling betong tapat lupa julat tau. Jadi saya pakai dak motor karena dengan ada dada. Saya tak kejang mangurmu di baso sampai nang rawa mang bawon. Beda, kemudian ada main Tuhan, ini udah tiari di udah tau. Kemudian ada main kita suke. Aku dulu. Atas nama Jauh Harapan Kita nah berpusat di Belawan dan adong cabang di Bandar Setia. Jadi sian kami pengurus, kepala unit maupun seluruh anggota mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya orang tua yang kita cintai. Jadi di Song Tulangon masuk menjadi anggota Jauh Harapan Kita unit Percut tanggal 5 September tahun 2019, genap mai mana hampir 3 tahun. Jala di son tabungannya 3.176 alai yang sudah diasuransikan oleh pemerintah hanya simpanan wajib 1.470.000 oman non berlipat ganda. Alai bolona 1.606.000 itu tidak digandakan lagi ima peraturan sonari. Jadi nyonan non asabui buaton sudi hepengon non kita urus nanti surat kematian. Baru selanjutnya 6 bulan jangkana asabui Roan non Jolo di Kelimbo di Jakarta. Jadi di saud dana sosial ala tulu tahun depe Tulangon masuk menjadi anggota Jauh Harapan Kita unit Percut. Dana sosial Rp500.000, dana dakesma 2 juta, jadi 2.500.000 ma ngabui dibuat kami songon ganti di rumah-rumah di Tulangon. Yayon sayang dia matutu dipatinggal di Tulangon. Saya berkata-kata mihamu akar rezeki dok panjang umur sehingga bimana diula dok sinur maka pinahan. Jadi ope otik manang kajang sian hami pengurus Jauh Harapan Kita kurang.
lima tahun di layan Namion. Saya minggu di bawah Arabu. Maksudnya dengan kami di keluarga. Asa mata-mata pasasa. Akhirnya tom kalian akan alami doa itu dengan keluarga. Jadi lalu kami saud partai di mana si bapak berlaku pengalaman. Waktu susah dia ben naubui pasar tani setelah tamat di mana ada jauh di dewata berapa orang manggung harta di dewata si kopaman kimo atau poro aku tu dewata no sumari hoko iwo yang satu kita terlalu di desa itu dia bukan malu pulau saja di walaupun saya jadi barat sebentar begitu estem donga estem muna ima di lorong tulu A dohot lorong tulu B di bawah stikion lima tutu di nama Jumulu, Oppo Asion Moruma, sada bilang-bilang ama sian estem lorong tulu teh. Sebetulnya memang mulu Asion, bah boleh dohon nonon selalu lama beta-beta ay takadongan. Dohot mampai nak kagagasan dia mah nak kanabui nalaho silhonon tadi estemon. Angget mate di budian ni Oppo Asion, laptu sadana hita nasa estem lorong tulu A. Dohot lorong tulubi yakka ulaon las teroha swangsoni nang di hawat teroha. Jadi kali untuk karanon inam dan tentu dengan teh kalau ini sepakat tata ada mau tabai non istilahnya songkat ini waras bir nasaon ganti di piti nasaon kata tuh memang ini makana molo diadong atau hawat teroha gabe naik dua tong istilahnya kutipan anggaran di STM. Jadi di soon ala istilahnya adong doh di sesurat nate ala doh tamaniasi buat di terdana ala memang nasidak sebetulnya kan kemangalian doh. Jadi ala dang mangalian nasi doh di soon terdana soon asa berek kamu mandongan sadia godangna saluhutna anggaran tai burui madoh ne hamunai soon berek kamu mandong suratna. Di pas-pas itu hama kita saluhutna di pas-pas itu hama nang akau lota di pas-pas itu hama kita saluhutna dia akan mengulahon dari kodia teh amin pakai hamumon di pasar lima tahun itu Oppo-Asion balik bagan dia mah itu pakai hamuna saluhutna akka nanelian yang katodong ta taulas teroha dihita suang-suangin yang dia depan di hanya bagimu Tuhan semua kau yang layak dipuja. Kau tidak bersorak tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab kau yang layak dipuja. Ima di Parsari batuan ni operasi apalagi di Tikion
Amanya sih, moro ditiki di nguluna hasilnya, lebur cudon mangdaun adat, terlebih tuhami pribadi peparannya pelambok, apa tuh untuk ton utari, ya udah, tetap bawa pecarai ulang nami, dilihat tuh tikina sudah doa ya nak nami. Jadi si Ronok waktu dia mah Newton. Jejak ni bapak mau di nama daun ada ti. So ni mah pakai waktu tu ho. So ni mah nang dia mula sudah peparan ni. Abu Asion. Dia mah tutu asir rohani apa tadi bata. Dia mah dia mula tutu aka. Pakai dia persorasa tutu lanon di pudian ni. Operasi kita taruh orang non, orang do hatani bila dua orang tiga bulu mujio, tigaan bulu garane. Tohoro si doktikos, alai udengana to halak nangardame. Songoni do nang si dono nami to amuna sadukna, di namar hamaranggi hamuna, asyang dia tutup dame masih parenggan kamuna dia kaulan parenggan. Son ni mah si dono nani. Di son adong buat hani son karena aku son katiri tupak. Dono nani mah tutu tuamuna asa harbangan dalam tuhuta dalam tijabu. Otik so saja nau pesatkanyon anggia mah koputa debata nama masuk-masuk. Mulai mah dihita sebelum nadapu mo. Di bagasa sadarion di nausau sa lima dua lain nami. Manang di hamu na bulan nami. Rodo hami akaburumu. Kombinasi do habis anu nakola puru tapu bolu. Buru sidalahi, buru topu, sondo hami. Alani masai tongdo, so dia masak ni rohamne so dia tu nangarsak ni rohana. Senasaruban na masak roh ado hita. Jadi bulu hami mangido tamu berbuatlah iman. Berbuat mak iman tutuhani asa Tuhani na mga kami na seluruh di tawa-tawa ni kedua kata. Di masih dohonon nami alana dangaron na sa patu-patuhan. Dangaron na sa patu-pasa. Jadi pusnura nami bolo tu di batahamu bercondong manang mga duado manang nabi hape keluar kai saya na patuleong di bata jauh badu. Jadi pusnura nami siati amangda. Jadi masih tialani badi tikion. Rohami membuat tempat nami. Bobe na songono baru pasakti sate ala nunga bawaan sona di daerah kata. Mono di udah nak kana sono sari batua pasakti sate di luarra. Sebenarnya langsung do jalan nami aku tumpahan nami. Ala itu pak do si pasator nami tu aku dari nami magrupi aku di udah kesadario. Otik sosadia. Sono di do inda dua otik inda dak pola ni hata. Godang dak pola dipuji. Di sono di masih do nami las barhamu dak bacalo. Haroro nami mana pasatu si dua nami ang rupiah mati akai nang. Oh
Ilu-ilu bila rasakan sedih. Tunggal lang minarada, haragaon di dewata, rapaho lawang guru, harga di dewata sikap pamaitiyo, magoporo moro, hajuk tu dewata nasumari hoko. Karena kurang tu ata pura pada tu hari terlebih ada suatu posisi bit. Pola open nama saya kami turun bangun turun berkami kami. Di bangga do ketimba bakti. Oposisi sampai tu sunari sampai tu nama saya primara. Dekai itu sisakot. Dekai itu amat tu ga. Kalau kami dulu berarti agak bodoh akira yang agak bodoh anak. Desa kemarin di Papua kira saya berjumpa kebin, amal kebin sendiri di sosone be nanti hamra senami ale. Bah sore be tu abang ni ba, abang abang bisa lupa kasar ini dan kami selama nama saya tu kurang lebih berapa nama satu 5 tahun. 5 tahun. Upakilaw no dalam gobyerno natulog dahil akan berukon akan membuat tuturuan dalam bidang di kabanualu abang namin membuat perubahan sampai dua saya dapat beliau kasi tunggu orang kami selalu komunikasi sosial alay pastoral namin kan baru bal bisa dia bangun bahasa dia mawat bulan naron bahasa itu ni kita banta ma kita sona di pada diri kuata di mana bila punga dia masuk o tidak kapula budak alaya sini rohani Tuhan ma di dapat mai tongkat ikineng roh mau lepas orang pertunggung nami kurang lengkap dobe ada yang kesibukan dok jadi di bapak siasi itu inang siasi aja na bercerita do arung dongak dia na naik pesawat begak do pramugari na hina tapi sama sol manukan itu noai begak pe pramugari artinya na dipolis do te jadi keluarga ipe polis sama dia mana asna do inang siasi apalagi inang siasi sama situ asal lembaga sini angkat rumus sugut polis maringganan to asal baga song pramugari natuari cerita nai yang tu nai guru sinaga
Bagak do pramugari tulangin na. Jadi naik di si dengan mereka mati. Dengan tadi ditinggal hon. Organisasi dulu kita dalam tu sehat nama mu hipasna dalam bergugu mahamu. Tokat kinengro sudi akka keluarga di pasu-pasukan tama. Nampen no tataruhon dengan apa satu kinani organisasi dulu totong ma di bagasan. Tuhan pasang aboku warnai ku selalu tak kau lingkungan dan pakai aku berpujian nauli orang Horas di masa kami itu lagi ke pembainan 5 tahun kami macam sana jutot berarti orang mak dia muna saduna saat disolu saya sangat datu bote horas atas meninggal di Amangon. Jadi di sana ni nanti apa tu nilai kata Amangon itu siamuna sungguh hasurangan. Jadi sok-sok di mana kamu di bagasan nahi pasok di telepon Amangon. Lewat di bagasan dame lewat terasa roha. Bunga tu kapuji makata Februari di bagasan terasa roha. Jadi di sana ni ada lo di kami 5 sama satu teta. Someone ganti trans bunga tu Amangon. Odi susah dia yang no tu ba makoko tulade ka mapagpunay na tama. Jadi di sini ni sa gayon na itu barujungan titik terakhir tu Amangon. Dan maraming bube tu bagas joron Tuhani. Jadi menon namin salah someone ede persirangan tu Amangon. Ya. Si pantasay sukun-sukun rohaku salulu-lulu Idiado de batang Idiado de batang Kung kagangon don dalau mandang De batang usiana Nang penang galaman kami di bahonyamu ngadus rohatta di pakadeta
Ale hobar tu bagi don nam yang buruh. Siko sanak do benom muna na tutuan ni huta. Pasato mo. Chris majan, Chris. Baru muna dia. Ina hadurin nami persikola. Bahasa tahu ma tuhami tong ma pas tuane tonggi ma gornya. Iya, pas apa tulang. Jadi pola goron nami ban mas sudah bikin hadiron semua ini main asal selesai. Chris Malaya, Chris. Ina main. Ada boru isi teh, sekarang boru teson. Ngono, semua ini mak. Iya. Jadi Paris mak, selesai semua ini mak. Do diramo di hitam marite asi do holong na. Boy sikap dengan jala une ulo tasadarion imma ulaun persari maduaun ni lain nami dison. Kami tulang silito ngapat jolo dohonan nami do melihat itu hamur raja ni utah do ngasahutan ni lain namion. Dia ka pangurub yang muna do mulai tososan ni lain namion. Aka panira yang muna sahat tu ulau sarima dua persarima dua ni lain namion. Berdalan do dengan jala unik. Sudi nai di baik kamu dangalani hamorawan nilai namion manang pangkat nilai namion. Sudi nai ala asisian Tuhan itu di patuduh kamu nomor do masahuta. Sayang dia matuduh Tuhan tama pasahat tonak nauli nadingkat Tuhamu raja di huta. Sailam tuguma hasa daun nirohan utat tau sailam majuma putat tau 7 lanon. Imahatan nami Tuhamu raja di huta. Songoni nang tu amat raja inang suri ibadah. Dihamu naliak dulu nomor holong niroha tu keluarga nilai namion. Namang aleo pangurupio. Saya satu hatta majalah waka balos di dauli nadingkan dia ka pangurupio muna. Saya mataba-taba ma akka silas niroha dihamuna saluhupna. Jadi song-song ni be dihamu keluarga ni yang mengburu nami tapu bolon. Ngamar dalam doh dengan jala une ulaun persari maduaun ni layon. Ngagudang akahatan nauli akahatan adingkan sin raja ni hula-hula nang songoni sin raja ni huta do akka situan natorop namar holong di roha tuhamu dinggam may pipamu di bagas rohamuna pahusar-husar hamu may di bagas rohamuna jala itu saya marparbui may di rohamuna jala tubuh ma holong masya holongan di hamuna keluarga besar yang bernama tapu bolon. Jadi sudena yang kahatauli hatana dengani anggi amatu hatta na pohotoni di bagas rahamuna asa totong bui makyo muna di dadana badalani ngolumuna asa dokonon masongon hatan situ dua nama dokon tutu ina aduhur pio ina lote akahata pasu hata nauli na dengan nang pinasahat ni sa luhut raja itu turmuna nang akan nama holong di roha sayunang manguba unang ma mosek asa horpositik kutanduk masih sabang nawalu perbutuhan mengalir di permata mengalu-alu di hauma mantong manggagat di hutan marangalu-alu sude akahata nauli pasu-pasu na dengan nang pinasahat ni raja itu turmu raja di hutan okasituan di tartorok nomor holong di rohamu atung linggam matotong apu hamu hot martong ani jabu asa saat masulu satu bortian di tiga ras na ditugu may tutobi nung asao sikop dengan jala unek ulaun adat persari maduaun nilai namion saya saat may tatupal horasa panggabian jala di batat tama nama nologi atong partikian onu pasatay maduamu anak amang kuruna. Jadi aku mai duduk aku mai duduk tu abaranami jadi tuksongoni pe akahata nauli na binamuna tu kami songsongoni tu aka para mandiba hula-hula nami tapu bolon
mula de ma udah ko kami tua kamu udah jadi udah bulan kami ima hata sian kami mulia de ma Tuhan muna ka Ibu bima turang asahuta di garedion di rohamuna ima marposir mai di parborha ni opuasi doli di bagasan sadarion ima tutulang jaka hatauli hatapasu na pinasahap muna tu kami galen muna apon nami may martungan jauh jadi bolutung pemula hamu tulang lahu manobot aga bagas muna nang suang-suangani udah nami pak bahan saya totong madiramuti Tuhan tapah makapar maran di bagasan dame doh olah di rohama asa saat tamu tu bagasan udu-udu muna di bagasan repaso baju pangbogi doh aga keluarga suang soni hami keluarga beserta pubulon nona tinggal di bagason totong ma diramuti Tuhan ima hata pangapuan siang hami hasuhuton utima Maulati pinasama Diakonia luluan lamar habut ni roha ison rodo hami pahalado do ruas ni uria hakai resot khusus pardomuan nauli ulutung open na dison nama dohoti acara ibadah lasma rohamuna ibadah penguburan jadi soni mari hamu amang tapubulon dot inang buru samosir dohot upung asi buru ro adong dosen huriata diokonya sosial na disepakati huriedi uhud sekalian mari pasahat sonari kantong hitam kesepakatan tadi oti sosadia be na pinasahan ni huria lasma rohamuna majalo songo penguripuyan sian huriai dohonon ma songo naidok ni pasa titin mana na nitopa gulang-gulang reo na oti sosadia pe na pinatupa ni huria lau mangurupi hamu amat tadi patama na manggohi pasu-pasuna suang soni ma di hamuna di akapinopar ni pungasi boru dohonon nami matutur ununga tibo tiang ni rumah tiang ma tiang ni sopo nunga gajang umur ni amata nalahawalong yon opuasi dulion so gajang mo umur muna akan poso sa ni sulu sa tubutian di tigaras nung tataruhan ang amata na tahawalong yon luhut na mahita ora-ora luhut ala diramoti Tuhan jadi nampalang musikat oh nasa dalam musik Kalau jauh mah permusiki, kamu perlu aja mangurdoti. Oh, oke mana? Di surga hasonangani inganana dumenggani. Yesus au. Adong marnihot au di tanoon. Poton surgoi. Na manguludo na porsiadyaw ng pemate ibana. Jalaganok na manguludyaw jala na porsiadyaw na sa tupamate ibana sa liling na. Martanya kita. Dihita ima na tersurat di sada Raja-Raja Tolu ayat 14 songonon marido.
Dungi molo saitung marparangi ho di akadalaku lau mangarado ti akapatiku dohoton aku songon parangi ni amangmu si David da tupalahok kuma tuho uhud sari matua. Dungi molo saitong marparangi ho di akadalaku lau mangarado ti akapatiku dohoton aku songon parangi ni amangmu si David tupalahok kuma tuho uhud sari matua. Horas madihita salutna keluarga na marhabot ni Roha nidok hatani dewata molo sa totong hita mangulu madalaton hatani dewata dohot marparangi hatan na dewata nidok say tupalanok kudo gajang numur satu sari nidok hatani dewata ikot tahangulud do hatani libata di bagasan parangulud sa gilehon umur na gajang dihita sadarion di boto sudi angka jormado na marhabok ni Roha do hita keluarga tapubor ima di paninggalan ni amang natahon. Bataku asa di lambung nau. Di pasu-pasu jawa diramoti kon di batamaho lau ruar dohok lau bongot olat nyon rodi saleleng nileleng na amin Tutup. Hari dihita sia nomor 125. Lagi di bataku holong rohana toktong diau. Yesus anak nai.
bangodom hona martuai. Bangodom hona martuai. Namaradian sian ulaoni. Nani ulamu dihajol maun jalan namang nihut hotu surgo. Nani ulamu dihajol maun jalan namang nihut hotu surgo. Takas do huboto na mangolo do si Panguluaw, jala ibana parpuli jonjong di atas ordo, jala iya malaki holi-holiku jala malua o siyan sibuk ni pardagingon, idok kumade bata na manaw padoho na manaw busaw, ibana hatu aku. Ale bekas tapubolon, siyan tano do permulan ni dagingmu, ikon mula mai jolo gabetano, alay Tuhan de bata, na manopaho doho Tuhan Yesus Kristus na paluaho ko jala na panguluho ko doho ton di perbadia na manjauho Tuhan nguluan na sorasuda ima na mga ramo ti orbut ni bakem pay maro ari parpudi ari hahen na balgay amen martangiang makita. Ale Tuhan de bata ama nami na di banwa gidzang hodo de bata na punahami ro di suday ngulu nami molate hudo kami tuho marningo suday akadenggan ni basam akan nanilehon mudu dongan nami natangan na mangolu say ramo ti jalapato gumahami be pinopar na ro di suday si songhot na asalam sada roha nami manguton ho jalatotong di bagasan las ni roha paima Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami lehom maton dim doho ata manugudugu hami asa diramo ti daging dohotan di namin binamamulot ruran ni halinggaman ni hamationon asa sa tami Tuhan ngulun na sa leleng ni leleng na pinaradem marhiti ti Jesus Kristus Tuhan nami amen marede mahita marede hita Ehedo muse pamatakon sian tano mamon. Ehedo muse pamatakon sian tano manon. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku haleluya haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku haleluya haleluya. martangiang mahita mandok mitangiang aliamanami Amanami na ibang jam sa pagbadia magwarmo sa Roma harajaonmu sa malomane roham di berkengoso mane kedua gijam leon matuhami sadarion hanguluan siapa sesa madosa nami songon panesa nami idosa nidongan na magdosa tuhami unang hami tu gihot tu pangunjunan padua mahami sian pangago ay horno punah harajao dot agugun Rodi hasangapon sa leleng ni leleng na. Amen. sini rohani Tuhan Yesus Kristus doho tolong ni rohani di bata ama do parsoran iton di perbadia na mandongani hamu olat nion ro di saleleng ni leleng na amen Ale-ale na sumurung ima Tuhan Yesus ni. Ale-ale na Tuhan Yesus Ay torope ale-ale na dihas yang hanon. Haleluya.